Comedy Vision Group gitye ka lok kati ki lok mukati maber tutwal i kit me tiyo biacara ma goba ma megwa omedde doubling me loyo kare me 2020-2021 kare me Covid-19. Billion aye 100 ki wiye ma gin gitye waco ni pien gu spreading over outlets gi madwong. Wan macalo wan luo bene watye i te Vision Group ma contribution wa bene tye i magoba man ma gitye ka registering pi mwaka eni. Covid oyelo dano. Mm, ka weng. Oyelo dano ka weng. Wa jami calo kwano, Vision Group tye ki newspapers, gitye ki radio, gitye ki TV, TV, online. gitye ki magazines ma ki printing online ki ngo ngo gi eni. Ento inongo ni i kare me Covid-19 lok kit me kwano newspaper bene odoko piny. Jami weng nongo dong tye online. So gitye wacci ni lok mo obedo weko magoba medde pi jami weng ma ki investing i kit me digitalization and online pien dano weng komedi gimito ginong jami gi smartphone. Atamo ni gin ma pire tek aye ni once the economy changes In bene you you have must to adjust. embrace new things. Eh, ineno app moni ma ituko wero pire kany kono digital vision, Vision digital experience. Eno ni okelo alokaloka madwong ni kadi ka kiketo cene madwong bene iye Okonyo me acel me ilo kero pa jami matino tino me bedo ka nen. Me aryo, entities pa vision mukene ego ni weng ma tye piny ka iwinyo lawor kita CEO obedo awacce kwede owacci it has been team work and the managers are working very hard me nene almost every outlet tye ka bolo gin mo manok nok. En manok nok ma gin gitye ka bolone ni en aye tye ka kelo that good outlook. Ento bene biacara ma tye itenge woko ma donyo i vision. Pien vision pi ni dong watye i TV kome calo Wan Luo is vision product. Watye ki Wan Luo TV, watye ki Urban, Radio wa ruu watye piny. ki ki idok i gulu kuca ruu piny watye kenyu. Yaka yang Gitye wabedo bene ki i ruu twong piny lobo. newspaper, watye ki Arua One. Arua One, Ka ineno, gitye i there are Etop so ki many Soroti. of these platforms. Ci ol kong giwaco ni ento ingwedo angweda. Ngwetne ma wangwedo-ni, wawaco ni tye ka ngwette maber, ento target bene tye ma gin gungo? Gin gu setting. Ma angeyo ni target ka guket kong ka dong guwaco ni gimito coko million 100 ki pyerabicel, ento gunongo million 110, pe rac. Ma nyuto ni target gi is less by about 50 million. Ento pe nyuto ni dong gubu relaxing. Eni aye dong time me tweyo sokci matek wek target ka nongo kiromo kato target ma ki setting-ngi, Nongo myero ki kato wek ber ne nyo profite moni odugi i kom lutic. An calo latic mere awaco mere ni ka profit tye ka medde wunen do wan omyero warukke maber, myero wabed maber ci nongo jami myero the trickle effects of the excess profit must reflect on the lifestyle of the employees. Ni latela moni, lutela papat Emma, tye lutela mukene ma gibino waco ni we want to expand the company. Gi expanding cene nongo tye ento life nongo pe lokke. But tye ki lutela mukene waco ni An abino kany, lutel luticca weng amito gubed ki cul maber. Ci ineno ni kelo cene, culo lucul bene mango? Maber. So all In the macalo ma targets. biacara myero inen ka ma balance tye iye pien ibimito ni icul luticci maber ento nongo bene kombeddi ki wel mucoro ma lamal-li myero bene icul suppliers, myero bene icul bills, myero bene icul kono jami egi-ni weng so you have to strike a balance in Ento macalo la business. gin muyomo iye aye ni profit ma gin gunongo-ni Giwacce ni, Eni onongo okato ma dong kikwanyo mucoro dong ki iye, ma nyutti compliance in terms of tax pe obed ni a wan watye ka tic ento watye ka nongo cene wape ka ngo. Tye companies mukene ma gitiyo cene matek ento ka oo i arrears imwinyo ni kiloro company moni gipe ka culo ngo? Ingeyo URA? No, lutic bene ko ni gitye ka Lutic bene tye. Lutic iromo culogi kit ma giyelle kwede ni, ento ka wupe ka culo mucoro, kiket kong ni wape ka culo mucoro, URA diko obino opwongo wiwa woko kadi pi nino aryo keken, loss ma waigoyo ni pe wacce. So it is better you comply, internal issues can be dealt with at one on one level. Ka wan luo watye ka wor, giringo gibino i Adada desk. ni, eno bukeliwa i agikki me programwa matin. Walego ni dok guwot diki cawa marom. An abedo Emma Akwero karacel ki Pat Robert Larubi. Walego ni wun wubed maber.